Maybe pan mi ci bath ni kä lan ci go̱r cuni. Ni kuany tɔŋ go̱rä ba ni kɛ wɛr. Cia kuany tɔŋ. Oh. Yeah. Kä buɔy dun mɛ wa dee wä tak tɛ guay jiek. Buɔy da. Ɛn buɔy dun. Ca bi lat, ca ran di mu. Ca ran di mu ci tak. Ci ni tɔŋ kap rɛy kɛ di. Ala cia kuth kap kɛ rɛy. Ci ni kap ni kɛ lɛk. Cia kap kɛ lɛk. Cuɔŋ, cuɔŋ. Okay. So pala ka mat. Continue. Ɛ lar ka nas baŋ. No problem. Ɛn ta baŋ nyi den jɛl ŋa̱t ti go̱r de te ram de lɛt gual la ta thin guam na. Lar ka nas baŋ la te lat mi go̱ran ram kel mi de kap yu ti 1 million. No, no. La kuala go̱r de kam ji̱ nyiŋ tɔr mɛnɛ. There is God. Mi di rɔ luaŋ di wä thin ka di mɛ lar. Wow, babe, 1 million. Mama lat gual luaŋ go̱r wä thin. Wa, 1 million. Ma lat thin ma. Ni ɛn go̱r de lɛ lɔŋ ka nas bɛŋ. Baby, 1 million. Ni. Mama lat gual luaŋ. Ci nɛ nɔ kuɛr. Bat ŋi̱ bro. Lat ɛmɛ go̱o̱r ram mi single. Ciɛk. And so, kula wä kui̱ 1 million a jɛn dee bä rat tɛm kɛ ruadɔ ni. Babe, can you imagine? But baby, calm down, I'm a jam. Na ma cɛ ruadɔ ni. A dee lat ɛmɛ. Ni lon bro, bi dama ran, ci nɛ lat dee. Okay, young boy, lat ɛmɛ jɛn ciɛ go̱o̱r la liŋ rɔ ciek bä mɔ. Ci nɛ dee. Atu dual tɔɔdan pa rɔɔd yio̱w, ha? Bɛ thɛr walɛ kar. Kɛnɛ di ŋi̱c ni wä dɔŋ dee pɛr. Dee min flower gɔaa mi ni. This life, in this life, stay alert, ready to fight. Bro, ca nhɔk ma 1 million. Okay, okay.